chaînes rouillées a rebondi d'un monde à l'autre, comme un coup de plus dans le sac. Le silence est prisonnier dans le sac. Le sac c'est moi, je vais l'écrire sur mon bras. Lève la main droite et jure. Je jure avoir vu le vent briser les chaînes. Repose-toi, lève-toi avant le jour. Regarde la nuit disparaître au-dessus de toi. Retiens bien, la nuit disparaît au-dessus de moi. Où est la fille qui était là? La mère a pris sa place pour refermer les chaînes. Le vent lui a coupé les bras. Regarde le vent devenir prisonnier de lui-même. Retiens bien, je suis prisonnier de moi-même. Et ne le dis jamais à celle que tu aimes. Le silence reste derrière. Les bruits de kilomètres de gens jouant à pile ou face ne l'effacent pas. Remplis les bras de la mer en prolongement des tiens et jure. Je jure entendre le silence derrière. Regarde, le vent pèse autant que les chaînes. Le jour est le brouillon de la nuit, qui est le brouillon du jour, qui est le brouillon de la nuit, qui est le brouillon du jour, qui est le brouillon de la nuit, qui est le brouillon du jour, qui est le brouillon de la nuit, qui est le brouillon du jour, qui est le brouillon de la nuit, qui est le brouillon du jour, qui est le brouillon de la nuit, qui est le brouillon du jour, qui est le brouillon de la nuit, qui est le brouillon du jour, qui est le brouillon de la nuit, qui est le brouillon du jour, qui est le brouillon de la nuit, qui est le brouillon du jour, qui est le brouillon de la nuit, qui est le brouillon du jour, qui est le brouillon de la nuit. La route défile durant des heures et les mères au bord jouent à pile ou face. La fille berce l'enfant près du feu. Le vent va lui couper le bras. La fille lèvera le bras vers le ciel pour jurer. Je jure avoir vu la nuit disparaître au-dessus de moi. La fille prépare le lit et couche l'enfant sur le ventre. Nous te donnerons de l'argent. Nous prendrons soin de toi. Débarrasse-toi de l'enfant. Regarde, il ne sert plus à rien. Souviens-toi, je me débarrasse de l'enfant, il ne sert plus à rien. Nous reviendrons te juger. Tu ne tiens plus le silence. Les bruits de kilomètres de gens jouent à fil face ne dépassent pas. Brandis le corps de l'enfant vers ces gens et jure. Je jure de ne plus tenir le silence. Le jour est le brouillon de la nuit, qui est le brouillon du jour, qui est le brouillon de la nuit, qui est le brouillon du jour, qui est le brouillon de la nuit, qui est le brouillon du jour, qui est le brouillon de la nuit, qui est le brouillon du jour, qui est le brouillon de la nuit, qui est le brouillon du jour, qui est le brouillon de la nuit, qui est le brouillon du jour, qui est le brouillon de la nuit, qui est le brouillon du jour, qui est le brouillon de la nuit, qui est le brouillon du jour, qui est le brouillon de la nuit, qui est le brouillon du jour, qui est le brouillon de la nuit, qui est le brouillon du jour, qui est le brouillon de la nuit, qui est le brouillon du jour, qui est le brouillon de la nuit, qui est le brouillon du jour, qui est le brouillon de la nuit, qui est le brouillon du jour, qui est le brouillon de la nuit, qui est le brouillon du jour, qui est le brouillon de la nuit, qui est le brouillon du jour, qui est le brouillon de la nuit, qui est le brouillon du jour, qui est le brouillon de la nuit, qui est le brouillon du jour, qui est le brouillon de la nuit, qui est le brouillon du jour, qui est le brouillon de la nuit, qui est le brouillon du jour, qui est le brouillon de la nuit.
On a grandi entre deux époques, tout a changé très vite. Ce qui nous guidait hier n'a plus vraiment cours aujourd'hui. On a suivi comme on suivrait un film, sans y prendre part. L'ambition nous a lâchés, comme la politique avant nous avait trompés, comme le terrain de jeu nous avait lassés. En bon rejeton de la classe moyenne, celle qu'on a démissionnée après avoir compris que la renvoyer coûterait trop cher, on n'est pas solidaire, la collectivité, nous c'est fini. Il y en a plein d'autres comme ça dans la ville, pour qui c'est fini, de tout casser, de se soumettre, sans avoir toujours l'impression de toujours courir à sa perte. L'effort est trop gros, le résultat trop maigre, et le prix à payer. On a connu plusieurs filles, certaines voulaient faire de nous les pères de leurs enfants, mais nous on ne voulait pas, ni s'accrocher à elles même quand elles étaient belles. Celui qui accorde aux femmes plus que de l'ironie, celui-là est fini. Celle qui donne sa confiance à un homme, celle-là l'est aussi. Celle et celui qui sachant ça s'aime quand même. Ces deux-là sont promis à de nombreux problèmes, auxquels on a refusé de se lier à vie. On n'a jamais travaillé, jamais vraiment comme nos parents. Juste quelques plans à droite à gauche pour arrondir les fins de mois, ou compléter le minimum qu'offre l'État, pour qu'on n'aille pas mettre le nez dans ses affaires ou faire n'importe quoi. On s'est laissé guider au fil des rencontres, dans tous les milieux, du plus élevé au plus souterrain, toujours en faisant mine de prendre parti pour celui qu'on avait introduit, mais sans créer de véritables liens. On n'aura pas de descendance, on n'ira jamais promener nos familles le dimanche, on ne s'amusera pas des bêtises des petits. Il y a eu un choix à faire a priori, et ceux qui ont refusé de le faire n'ont rien que des mauvaises raisons pour continuer à jouir de leur propre frustration. La cohérence, c'est trébucher en pleine rue et subir le rire des autres. Ce n'est pas la routine dont on parle partout. On a couvé entre deux époques, les névroses de la fin de la première et celles du commencement de l'autre. On n'a pas eu besoin de connaître la guerre pour être perdu. On l'a vu à la télé. Et on a été coupable de ne rien faire avant d'être capable d'y penser. Et on a eu besoin de ne rien faire pour écrire cette page d'histoire.
À la fin de l'autoroute, derrière la butte, la ville apparaît. On l'a construite en fonction des grillages, des choix des homosexuels, des bombes à poils lustrées pour animaux domestiques, pour que les gens qui s'étaient battus pour leurs droits deviennent des fous, des souffleurs dans des publicités où on demande aux jeunes combien coûtent les études au contrôle de pointe, où on parle d'apprendre la vie à ceux qu'on étouffe, sous le bouclier laser, les pays qu'on affame, avec la peur de finir attaché à un poteau, alors qu'au même feu rouge, les mêmes images refont les blessures profondes. Devant celles des guerres, les mêmes imaginent. Des gens vus ici 1000 fois dans la rue crier et pleurer. Les larmes de ceux qui ont vécu ça ne sont qu'une neige d'écran à nos yeux. Notre réalité est une usine, des nuées de voix noires sur ses bouts. La violence y meurt aveugle, puisque faire confiance au savoir, c'est faire confiance au roi. Et ce fossé, les mots ne peuvent le combler sans en maquiller les plaies. Si les mots étaient des armes, est-ce qu'ils resteraient le seul moyen de conciliation, comme on le dit partout? Parce que chacun est armé des siens contre ceux des autres, et que c'est le but dans lequel on les utilise qui compte. Et s'il fallait chercher un but, faudrait-il un verre de plus pour voir ce dont on est capable? Ou se cacher dans une forêt? Ou suivre les traces de ceux qui passent sur le feu? Ces questions remet en la poussière. Pourquoi servir d'exemple alors qu'on n'y croit pas? Entre les gestes, la vie transpire. Ce qui éclate à l'intérieur résonne au dehors. Un briquet s'allume sous une cuillère. Des bouches tracent leur salive sur des coups. Des phares de voiture préviennent une fuite. Un croisement de jambes dévoile un grain de beauté. Des escalators tournent dans une gare déserte. Une pendule tourne dans cette gare déserte. Une autre pendule tourne au centre sur une place bondée. Un homme se suicide de 3 balles dans la tête dans un asile. Un autre regarde derrière ses rideaux si on n'est pas en train de voler sa moto. Des clochards jettent des pièces dans le fleuve. Et la ville disparaît. Et aux abords du périphérique, la misère se cache pour ne pas contrarier le confort privé, tandis que sort un énième essai sur Flaubert. Les experts recousent les mots dans des débats. C'est un attachement qui joue dans sa prison, la boîte à musique qui sépare les foules. Et quand une parole juste y fait surface, ils ont toujours derrière de quoi dédramatiser. L'histoire passe comme un rappel à l'ordre sous le préau. Le même son de cloche rameute le même troupeau. Et devant ces rancœurs, les mêmes imaginent. Si les balles disaient quelque chose, ce qu'elles diraient. Si elles disaient un mot, lequel ce serait? Notre intelligence est un calcul. Au moment opportun, il faut savoir convaincre quelqu'un. Faire correspondre les apparences selon les critères admis par la correspondance. Entre ce qui est dit et ce qui est vrai, il y a 1000 milliards de dollars. Et entre ce qui est dit et ce qui est fait, les intérêts. Chacun y trouve le sien sans en rajouter un autre. Ici, qu'on rajoute un autre, on rajoute un autre, il n'y a qu'un pas. Et s'il faut le franchir pour y trouver le sien, chacun le franchira. Ils viendront ensuite expliquer jusqu'à quel point, sous les apparences, l'intelligence mène le combat. Tous ces mensonges réduisent tout espoir en poussière. Pourquoi s'en préoccuper si ça ne doit jamais changer? Entre les restes, un souffle déchire. Ce qui se gagne à l'intérieur se donne au dehors. Des amoureux ont peur de se séparer pour la première fois. Les amis ne supportent plus leur manie. Un élan aggrave une chute. Et plus on se rapproche, plus c'est flou. Plus
Plus on se raccroche, plus c'est mou. Plus on se raisonne, plus c'est fou. Les 2-3 trucs qu'on ne dira pas. Celui qui a souffert 100 fois plus et qui dit qu'il faut croire à la vie. Désolé de ne pas nous convaincre d'être plus forts. Désolé de ne pas s'excuser. Et la ville disparaît. Et loin derrière, la ville disparaît. On n'aurait pas cru qu'elle puisse disparaître si vite. On reconnaît la scène comme si on l'avait déjà vécue. Chacun reparle d'histoire présente dans sa mémoire. Si vous l'aviez vue, la pauvre, tâtonner dans le sombre couloir pour rejoindre son lit. Elle était la lumière des aveugles voyants, le fantôme des rues saoules. Tous ceux qui n'en peuvent plus d'être, qui pointent dans le puissant fond des lieux communs. Ça nous a fait bien rire. Ils ont fait ce qu'ils ont pu. 2002, le produit nous consomme. Quel produit? Quel lit? Quel couloir? Quelle scène? Quel pauvre? Quel jeune? Quels gens? Quelles images? Quel feu rouge? Quelle rue? Quel droit? Quel fou? Quelle ville? Merci, bonsoir. Bonsoir aussi.